أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar hozorot ulamaye keram, gronor bútore bare beggúnore onorar bái Shobbir Ahmedor torfótti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allah pakor behénta cúkur, ocimana kuthi kuthi tarif. Mor hozorot ól, mor ulamaye keram ól, Allah subhanahu wa taala añára beggúnore ummotor fitna dourot mare Allah subhanahu wa taalar hukum ahkam, nobi karim sallallahu alaihi wasallamor torika mutabik zindigi gorí faribálla toufik enayet formok. Fura zindigit mare goijjí de somosto gunar uore corminda óiyore touba gorí faribálla toufik enayet formok. Amin ya rabbal alamin. Mor hozorot ól, aijja onorar muúntu 191 lombor part, 191. Aijjar part onorare kessú Rohingya zubanot mare internationalor kessú hóbor hoiyum, Allar waste sóiganore fúniyum, sóiganore loiyum, goltiganore no loiyum. Allah subhanahu wa taalar wada duniyabir sáte no, ítalla duniyabir hár hotá, duniyabir hár hotát mare Allah pake wada no rake, ze hotát mare Allah de Rosulor hotá no táke dóile. Mojlis íbat mare Allah pakor wada nai, mojlis íbat mare Allah pakor mani wada nai dóile mojlis íba hár mojlis óibo, íba cóitanor mojlis óibo. Lekin duniyabir mojlis ók, dini mojlis ók, íbare zodi din zodi cúmar goijjó, íba yó dini mojlisor bútore cúmar óibo. Allah taala hár woktot mare añárare duniyabir honó eggúa mojlisot mare yáto hissa loir, yáto hissa loiyum, inot mare dinore cúmar goríbálla toufik enayet formok. Amin. Mor hozorot ól, aijja part 191 lombor part, aijjar partot mare añí onorare kessú baror internationalor hóbor agote hoi. Mor báiyain ól, Gazat mare 7 Octoberor fore ze maragin maillo Israile, Israilor sainik ókkole, takriban 3 lak foijjonto tara fouji ókkolore tenat goijje borderot mare. Domkir uore domki, domkir uore domki, aker anjam ziyan saiye iyan goijje ódode. 20,000, yar fore 10,000, yar fore 15,000, 55,000 foijjonto sainik tara ground operationot mare, mane ki lamai diye. Ziyanot mare thousand lak foijjonto gór tobah ói giyói, boro boro health center ókkol. Eddurot mare bos no, yar fore Allah pakor gór ókkol cóhid gorí félaiye. Allah pakor kalamore behurmoti goijje. Yar fore bura óite, juwan óite, mailafuain, morotfuain, dhulonor fua óite, hamel ala mailafua óite, mane ki añdá óite, añtur óite, garib óite, tongar óite, hár zonore ki goijje? Moutor nicana goijje. Hone? Israilor IDF force. Tara aijja 7 October lóti mojburan sótot za, sótotte abbar nótot za, nótot zaile tura zaga háli gor, nótore háli gorí sótot zagói, sótot zatgói dóile turare no mariyum. Endilla eke digar, eke digar manúic ódunore ikká tai uikká, tarar gór, tarar zobin. Aijja tarare honó mikká ek zagat mare safe óito no der, ziyót zai iyót marer. Manúic ókkolor duniyat mare beggúnor nozor hoçé? Gazat mare. Maincór nozor Filistinor bútore no, beci maincé hom nozor de Filistinot. Ze zulum Gazar bútore goijje, híntu 50% zulum Filistinor bútore goijje. 7 October lóti gorér, ehón yó gorér, sámme yó goríbo. Kiyólla? Onora dikor, awaz doiya nai, matoiya nai. Tarfore yó mor báiyain ól, itarar himmotore salam, lak lak koti koti salam. Macallah, tarar ek ek himmot bahaduri. Mor báiyain ól, duniyabir himmot honó himmot no, duniyabir takot honó takot no, duniyabir calaki honó calaki no, duniyabir demak honó demak no. Cúrut onorare ki hoilam, ziyanot mare dini hissa nai. Fura takot, jonge Bodoror mesal loile onora sini faron. Jonge Bodoror onora mesal lo, mesal lo dóile onora sini faror, duniyabir takot honó takot no, yar fore duniyabir himmot honó himmot no. Imanor bútore rakí de takot edde kuwwot, power, cokti, akkol, demak. Jonge Bodoror warore zodi onora zodi só dóile, fúno dóile, foro dóile, onora ara buzi fari. 313 sábare Allah subhanahu wa taala házaror mukabalat mare jit fata goijje, alhamdulillah, jit ata goijje. Te yián mare hotá yián kiyólla hoir, aijja Gazar de Filistinor manúic inore aijja añára salam házar házar, lak lak, koti koti. Añárar koumor bútore faiba, oinno koumor bútore faiba. Fura koumor bútore hono fura koum háraf hén no. Zendilla añárar koumor bútore asé, endilla oinno koumor bútore asé. Kiyólla dahá zar, fa zar. Munafek ókkol yó asé, fasek ókkol yó asé, fajer ókkol yó asé, mumen ókkol yó asé. Allar formadari yó asé, Allar naformani yó asé. Lekin Gazar edde Filistinor musolman iginor bútore munafek bilkul nai. Yián ammare hono mane ki son gori hoile koffara don no foribo. Lekin asé ekzon duizon. Zin Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamor woktot mara accíl. Onora só, oinno koum, oinno zat ókkolor bútore 100 mare takriban 50% foijjonto munafek. No buzó? Lekin Gazar edde Filistinor iginor generation ore só, 5000 bosór foijjonto tara ho generation duniyati right olla defense gorer, self defense gorer. Sirif Baitul Mukaddasor kelibo óiye de zobini war. Aijja onorare añí yar agor video ókkolot mare hoi dite aibó, Allar waste. Israelottú ki zaga nai de? Filistin bade oinno zaga ki nai ne? Oinno decor mare zaga nai ne? Ar Israelottú zaga kinibálla thiañ nai de? Boro boro musolmanor dec ziginor uore ummid as rakí boi táke de híndilla dec foijjonto de tarare zaga dibálla toiyar. Lekin tattú zaga ín no lage. Zaga ín tattú zorurot no, tattú zaga honnán zorurot, ziyán niki Jerusalem, ziyán West Bank, ziyán Masjid al Aqsa. Yián tattú zorurot. Yiánore te zeén gorí fare, eén gorí yiánore usul goríbo de. Sirif jong ibá, zobini jong. Jong ibá. Zobini mane oinno zobin no, onorare hoi tattú har cesta gorar foreyó. Zobin yián tattú zorurot, yiánolla be tattú goran fore de, oinno zaga tattú zorurot no, oinno zobin tattú zorurot no. Tar main muksus, tarare hámicalla hótom gorí felon, tarar hélafot kayem goron, tarar kanun lagu goron, tarar Dojjal aibar agoti zin zin tarare icára goijje in ready goron. Bas, yián óilde tarar muksus. Mor bái. Lekin koum ibá duibar almost Allah pake duibar mar hábaiye koum ibáre doromoro gorí maijje. Bodda mar, yar agote ekbar Hitler háilla foijjonto hóindala gorí dulai goijje. Lekin onorare in part in beggún hoi félaiyi añí. Part yiánot mara hotá ki hoito saidde, jong ibá óilde zobini jong. Aijja itarar imanore, itarar bahadurire, bacca saibane, bura saibane, mailafon saibane, har rohomor. Tarare salam lak lak koti koti. Tai sótot zaito ho, héçe yó mar, tai notot zaito ho, héçe yó mar. Aijja añára mara bordac gorí no fari. Hoçé dailam goi? Muhajer kemot Bangladecot. Lekin añárattú dam forer, kiyólla? Añárattú itarar nani toiyari nai. Kiyólla añárar koume añárare toiyari goitto no de. Ehón hoi, munafik fasik ókkolólla añára betoiyarit fori gelam goi, yiánolla añárattú edugún loss óiye de. Lekin itarattú loss no. Itara jong ibá generation by generation e gorí aiyér. Kiyólla zobin yián itara hoódde añára no diyum. Zobin añárar. Uitara hoódde tura hon no diyo, añára mariyum turare no dólle. Itara hoódde mari faribi. Uitara hoódde marat táki. Lekin marat edde morat mare. Aijja ho bosór ói giyói? 75 bosór. Yá to 70 bosór. Lekin iyón mare ekkán ciz onorattú buzán foribó. Kamiyabi har hátot, jit har hátot? Jit aijjó foijjonto de Gazar edde Filistinor hátot. Lekin zedugún Filistinor zaga ókkol tara thiañ di kini loiye, mari loiye, zulum gorí loiye, zeén gorí lom fore héen gorí loiye. Lekin ziyán zaga tarattú lom forer yían loi no fare. Yar agote zedugún zaga loiye, hom hom mari mari loiye. Eibarot mare 29,000 foijjonto manúic ziín niki dobi giyói, mane cíl ókkolor bútore, bilding ókkolor nise, ín uddá mila dóile 50,000 foijjonto óibo. Ziín almost injured óiye, ziín gaayel óiye, zokom háiye de, igín ódode morar lisot mare. Dhaktore patient ore ahéri juab di fela, ódode manúic injured óiye de manúic ín. Tarfore tara amar bái enol jit harar hátot. Asól zobin yián tarar. Baitul Mukaddasor jong ibá óiye de. Lekin Allah saito, oinno musolmanor sáte Allah pake hédmot loi faitto ki no faitto? 100% loi faitto. Allattú ki muckil? Allattú ki muckil? Mor bái enol. Ítallai Ítara hár zone hár rohomor kucíc goijjé, lekin Allah taala tarar kucícore fel gorí féla. Allah taala hár sát, hókor sát. Roiye zobinot mare hók jamat asé de íba óilde Gazat edde Filistinot mare asé de pablik yó, hátiyar dóijje de ítara yó. Íba uggúa hók jamat asé de roiye zobinot. Añí gunagar hoiddé no. Janabe Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor mubarakor zubanoti bar bayan. In ugin, zinor bútore munafik nai. Munafiki gorí farer, baáre zaire gorí farer de, bútore no farer. In ugin mujahidin, zin hafize Kuran, zinor zuban Arabik, ar ki lager? Sai Kuran fori no zaner mane kengori zani in tui edde. In ugin, zinore torbiyot diye, direct zaire hátiyar dórar no de. Zinore torbiyot di bade hátiyar dórar diye de. Dui kelas foggware zaire zodi tui zodi sair kelas, fañs kelas zodi tuli do dóile, fuaiba ki goribo? Hé? Faribo né? Borbad gori fele. Ita laikka dui kelas, ita dui kelas complete gori tin, sair hótom gori fañs kelas no zai faribo de. Iyá yó mujahidin zin niki asé duniyar uore, wahid uggúa group, uggúa jamat, hók jamat íba. Bocponi tarare talim, Kuran memorize gora bai tarare hafiz banaiye, torbiyot diye, tuáñra añára aston, ere 5 bosór, ure 12 bosór, hé? 17 bosór ere zagói, adá juwani ere hótom ói zagói, itarar goindala. Tarar zuban foijjonto do Arobi, mar hozorot. Zinolla dua gori giye Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame mubarek hátore tuliye. Lekin duniyar takote kucíc gorer, kucíc goronor fore yó ekkán bal hári no fare. 7 October óile thík aij foijjonto zit har hátot, onorar muúntu juab. Ekkíni sire ekkán dec, ezzone mari to alok hotá, time lager deri. Bakigín no aiyé de, yá to kúliyóre modot gorer bakigín yó. Onora noile hoó, edún musolmanor dec asé, 57 tán Islamic OIC r, zin niki dec ókkole aziya tara dormore basaibíllai, dormore kaim rakíbíllai, community banaiye, organize banaiye, hoçé ítara? Ducmone zodi kúla modot gorí fare dóile, musolmane aziya modot goríbar hotá bad do. Modot goríbar hotá bad do tuñí. Mar bái, asé de mozlum inore foijjonto do hánagin foóñsai no fare. Aziya 7 October or baáre loi thík aziya 3 mac musolsol truck or bútore hána lain dóijje. Goilto diye né? Goilto di faijje né? Ar ki to musolman in? In musolman in namor musolman ar nani diya. Mar bái, sirif yad uçé de, añí musolman de yián cúkkurbar bosóror matá hátot. Mar bái, beci afsus, ducmone kúla modot gorer. Ducmone kúla modot gorer. Aziya bil fas goijje hone? US. 93 billion. 83 billion foijjonto almost fura félaiye 7 October óile thík Israele. 80,000 tán foijjonto zodi bambari goijje óile, onora bafo. Zobin tati, zobin zorurot de no, tati Masjid al Aqsa ziba niki temple asé, iba hótom goran fore tati, iba cóhid goran fore. Golden Temple ibare. Toi iyót hotá ki hoito saidde onorare? Aziya onora só, zit har hátot? Itarar hátot. Fura kucíc goronor fore yó tara kucíc nakam. Fura zone miliyóre maronor fore yó hotá no fare. In group uba, jamat uba, zibare jonabe Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor mubarakor háte dua gori. Kiyamot foijjonto jamat iba Imam Mehdi rahmatullah alaihi juwani bode jamat iba. Kuccu jamat táibo oinno oinno decot, oinno oinno musolman ókkolor dec ókkolor mare freedom fighter ókkol táibo, zigin Imam Mehdi rahmatullah alaihir fúañti sát dibo. Mar bái, aziya ducmone kúla modot gorí farer, aziya musolmane asé de maincóre racon to foóñsai no fare. Onora bafo iya. Mujahidin inor hakikot onorare to hoilam. Itarare torbiyot de, itarare torbiyot di bade haram halal itara beggún Kuranor torjuman mare beggún lok fai giyé tara. Foranor sáte sáte meaning tara hoi fare. Ar bái, na, añí de tui sai fori no zani tóile mani kengori zaniyon? Nomaz gán fori dudda mumorite forer óile ók goi, noóile to ók goi. Kurai adar hafan. Niyot baindi, Duiyán duan asé dite duiyán dui rakátor mazé duiyán hísab gorí nái. Añáttu sairgán asé, sairgán duanor hísab gorí sair rakátot. Añí tin rakát foijjí né náki sair rakát foijjí añí hoi no fari. Ar bái, aziya bábi. Tará loi añára loi re. Tarár lifestyle loi añárar lifestyle loi. Lekin tarár Rob, zibá añára onará mani, íba yó tará mane de. Zibá tarár nobi, zibár nam Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Añárar nobi yó íba no ni? Ki forok? Aziya tottú hodún asé, añí hon hándanor, añí hon decót táki de tui sinós né tui? Añáttu ki ki asé tui hoi faros né? Añár zutar dam di faribi né? Añí finné de cártor dam di faribi né tui? Añí binná bana, sa nasta, breakfast gorí de, inor dam di faribi né? Lekin inolla competition gorí na. Lekin ek górot mazé fañs zon asé, ekzone forer, ar sair zone competition no gorer. Ite kiyólla fori faitto, añára kiyólla fori no faitto? Ite yó to musolman, añára yó to musolman. Ite kiyólla malikor hókum mani faitto, añí kiyólla no faitto? Yián añára competition onora fúinno né honodin? No fúniba. Aziya añárar kiyór dari sáda giyói, kiyór sul sáda giyói, kiyór dat giyói, kiyór samra foijjonto dá bori giyói. Aijjó foijjonto dá ze duniyare lanot diye duniyar fisali fori táki. Duniyabir hóbor hoile zodi fana. Hé? Uggwá báiye hoódde, sár, hoódde, añárar Maldarat mar hoódde, imame hoódde, 5 minitor age namaz fora bála. Añí hoódde kiyólla? 5 minit zodi agor zagat zodi, 5 minit zodi late gore de óile, aró ancto, nouwa, 10 manúic late gori aiyé de, tará jomat loiyóre namaz log no fanne. No hoódde, tui no buziba. Añí hoódde ki óiye de? Hoódde hóbor fúnibilla. Allahu Akbar. Mar báiyain, aijja endilla gorí mehénnot goijjé duniyabir cizor uore. Cóñçottú cóñço hár ekkán jinis buzí farer. Kiyólla duniyar uore mehénnot goijjé de, ítolla duniyabir cizore sini farer. Lekin hínti zodi dinolla zodi mehénnot goittá, dinore sini faitá. Aijja dinore sini no fare de, dinor uore mehénnot goijjé hoçé? Mehénnot goijjé hoi dinolla? Ítolla ehón hálot saidde. Hóboror fisali diwana boni gelam goi. Hóbor onare bout rohomor hóbor onara dikor. Ga fára hóbor, gallua hóbor, boki zoki hóbor, tori nori hóbor. Hé? Dari asé de ítiyo misá hotá hoór, dari nai de ítiyo misá hotá hoór. Halal zindigi gore de ítiyo, haram zindigi gore de ítiyo, bek mis ói giyói. Mar báiyain, añárar mosjid yián to no. Górot mare. Góror bútore gór bára dam foribó macot. Faní bára dam foribó, batti bára dam foribó. Hána bára dam foribó. Garit petrol dam foribó, motorot petrol dam foribó. Lait oraf ói giyói górot mare, aijja hafta or ibár hísab asé. Górot ki ki laibo inor hísab asé. Fottí haftar mare hodin iskul asé inor hísab asé. Mar báiyain, sadaron na cizor foijjonto de gusa hánate de toiletot mare ki lage de, yián de hísab asé. Góntaye hodún tiya hamai de yián hísab asé, hamot mare hodin zam foribó de yián hísab asé, hamot ho gónta goram foribó de yián hísab asé. Beçere godo haftar mare mane ki zoma diye de tiya, inor hísab asé. Nizor amolor hísab asé né? Hafta giyói, mac giyói, bosór giyói, sul sáda ói giyói, dari sáda ói giyói, bura ói zargói. Hísab goijjé né? Ar tottor mosjid ókkol banar, Arkanor zobinot mare hoto boro, hoto boro mosjid ókkol banai. Motowalliye permission loiye Mogotti. Faribo hode tiya di fariba, permission fai. Foicá uwá dóiya diye, 500 lak ar name, 100 lak ar name, boro emon ette tiya git. Ohono thaimore tiyar dam nai deri Bormat. Allah hoódde ki, tuáñrar amol zehón hóraf ói zaibo, añí kas sali nazil gorim. Arkan aziya, añár buzón, añár opinion, eto boro Arkanot mare eto boro azab, Allar salat kiyólla aiccé de? Jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore Hozrot Amma jan Aisha radiyallahu taala anha fusár gorer, "Ai Nobi sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa taalar gozob, azab, punishment zehón, fidde zehón aibo, Allah pakor formadar bonda bondi táa de óile tarar uore aibo né?" Jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor sample juab. Ai Aisha, yián ot mare dunu dhaiyor uore, mane ki Allar azab salab aibo, dunu zonor uore Allar azab edde gozob aibo. Añár opinion, Arkanor zobinot bála hukum gora hátom ói giyói. Zena gore de ítar tarif gore. Beçi duwa tinnúa de ítar bodnami gore. Íte hoóde beçi duwa biya goijjé, íte tinnúa biya goijjé. Mobailot mare zena gore de, raite dine índala maila fuain loire zena gore de, ítar tarif. Aziya nomaz fore de ítar bodnami. Nomaz no fore de ítar, nosoriya gore de ítar tarif. Jehez lo de ítar tarif. Imandari goriyóre Kuran edde hádis mutabik, sunnot mutabik biya gore de ítar tarif nai, ítar bodnami. Ar hozorot, aijja añárar koumor bútore en ekkán biyaram soler, ze biyaram onora attú boro behétor hoi faro. Saddonot boiba né, mosjidor bútore saiba né, mosjidor senot mare saiba né, bazar goitto zor bazarot saiba né, sofor goror soforot, ziyót zaiba do, cai maila fa, cai morot fa. Gibot indala ói giyói, hoitoror gustottú boro meça ói giyói. Gibot no goille cánti no fade mosjidor bútore do. Ze Allar górot mare Allah taalaye hediyat de, rahámot nazil gore. Mosjidot zai bade yó rahámot loi no aiyé, aró laánot loi bade aiyé. Bar kule hotá hoite hoite uzu hánar yó zai foóñssi. Uzu yó banar, ó duniyabir uggúa cúru goijjé, ódode hotá soler. Bol kéla asé hóde aziya. Aziya hóde cricket asé. Aziya basketball asé. Aziya kéla uggúa asé. Aziya hóde feeling goille. Aziya hóde mane ki noiya gana uggúa nille. Uzu banar. Kú nufura. Cóitan ókkole mosjidor bútore dua. Héçe dua cúru goijjé. Allah pakor ferista. Ó Allar banda. Cúp mar. No mane. Aró mate, aró ekbar hoó, ó Allar banda, Allar waste cúp mar. No mane. Tesera bar mare tor uore Allar laánot. Tuáñr foijja, tuáñr ducmon, tuáñr foçosiye tuáñre boddua dile no foribó deri. Caiye tuáñr main diye no forer deri. Zinottú honó guná nai, pak ferista hoódde ki. Egine boddua diye hoile foribó ki no foribó? Insán hálak óibo de duiyán cis loi. Hoán cis? Duiyán cis. Ekkán cis óiye de insán hálak óibillai Kuran, ar ekkán cis óiye de nomaz. Kuranore Kuranor nane zodi tuñí zodi no foriba, Kurane tuáñlla boddua dibo. Ya Allah, ite añáre uore nise fainna goijje, tui tar zindigire uore nise fainna gori fela, borbad gori fela. Kuran har hotá? Allah pakor kudurotor zuban. Yián mare sual yián no goríyon. Allar tí ki zuban asé niki? Tuñí edde añí jinnatore no dekí de óile, ze jinnat tuáñre edde añár age banaiye Allaye, jinnat hoindilla tuñí edde añí no sini? Allah keéngori sini? Ziyán zeddurot hoiye heddurot mare tuáñtte edde añátte lazimi, foroze ain. Hé? Mosjidor bútore eri no dir. Musolmanor hálot só. Mar báiyain. Anyway, hotá ki hoidde onorare añí? Insán hálak óde duiyán cis, ekkán óiye de Kuran, ekkán óiye de nomaz. Nomazore tuñí zodi nomazor nane zodi no foró, cíkiyore no foró, tuáñre nomaze boddua dibo. Ze maincótte boddua der no foribó añárare. Añárar nomaze añárare boddua der. Nomaz foitto zair hone, zadde iti yó de. Thukkun thakkun mariyore, Umol hísabe wa 5 minitor age hóde, icárar nomaz fora fela hóde. Hóboror thaim óiye, hóbor goille ga hóde. Mar báiyain. Afsus. Beci perecanir hotá. Hotár uzu zai. Hususan Arkanor zobin ar opinion. 100 lak, 200 lak, 300 lak diye. Motowalli permission loi ainne. Saulor raibe we. Hé? Fuisa wa utti foóñsai diye, drop gori diye, fuisa wa pick up gori fele. Receive onor sáte sáte ite yián na sade ki yián hoiyo fare te, fuisa wa diye dibe hon no de. Itar background, itar biodata, ohonor zobanor mare, tuáñre Google e har ekkán jinis zana de dóile, tuáñre rokom de de cis yián kela zana no dito. Itar atorof oinno Rohingya nai niki? Tuáñr ziyore tuñí takir no gori diba ne? Tuáñr ziyore tuñí zodi, mane ki, fuaye saito aicce de, fuaror baf maye, tuñí agote takid goriba ne, 1 hafta, 2 hafta, 1 mac foijjonto? Foillar beçi asé ne, hono te tar background ki, beggún check no goriba ne? Añárar decor mare aziya mosjidore boro boro candar banaibálla harami zehón golaiye, bas tui diyat tak, osubida nai. Bek halal. Mar báiyain. Endilla manúic motowalli gori aziya hotottor mosjid cóhid gori félaiye Arkanor zobinot. Mar báiyain. Ze mosjid 6 din foijjonto hañde, ek din kúci ó, cukkubaror din kúci ó. Cukkubar bade mosjidore weran gori féla, mar báiyain. Mosjid abad goróiya nai, saddon abad goróiya asé re aziya. Saddonore abad gori di, hóbor kuwai di, macallah. No, no, tuáñra gura fuain fissá táko, murubbi moloi ókkolore agoti do. Ki abad goram foitto añárattí? Añárattí abad goram foitto de kiyóre? Allah pakor górore. Abad kiyóre gorir? Mosjidore ne, fanor duanore ne, saddonore ne, adda mare de zagat. Añí de tuñí behétor hoi fari. Mar báiyain. Allah hoódde thík asé. Tuáñrare añí diyó no hon. Tuáñra táijjo de, tuáñra añár uore ehsán goró niki? Hone hoó de? Allah pake hoó de ki, tuáñra añár uore ehsán goró niki? Ibadot hálla gorédde? Há? Ibadot tuáñr toiyarilla no ni? Malikottú tuñí rokom hásil goríbilla no ni? Duniyabir honó ekkán jinis tuáñttú kinan foredde óile thiañ di, malikor hár ekkán jinis tuáñlla fri gorí di. Malikor honó ekkán hamot mare tuáñttú thiañ usul gorér né malike? Há? Tuáñre de añáre diyé de niyamot igín. Mosjidot zaite thiañ don fore né? Dura hátot mare dura hátot thiañ don fore né? Sara háitot mare sara háitot thiañ don fore né? Hoó sai? Fri gorí diyé de ni. Duniyabir honó ekkán jinis, cóñçottú cóñço ek botol faní loile dua, 3 thiañ, 4 thiañ. Ar bainal. Uggúa fiyas, íba dua aziya, 1 thiañ. For example, mesal. Ar bainal. Ítalla aziya zehón añára onora boro boro mosjid ókkol banaiyí, Allah indilla naras ói giyé, indilla naras ói giyé goi. Jahil kintu rakó. Elomdar zodi agar zodi jehaliyotor halot zodi gorédde óile, jehaliyotor solasol zodi soledde óile, jahilor hotá bad do. Kuttattú kuriwá zodi bacca táke de óile, kutti zikká zai ikká zana daibo, bacca git. E mor bainol, maf goijjo. Añárar goi de kom bengor mesal. Bengore tuñí faldar di mafi no fare. Dunuware ekbarot mare mari felan foribo. Mari tui mafi fare de. Tui zinda halotot maf de óile dunuware tai ite fal mare, tai ite fal mare. Januaror bútore indala sefat, bandoror sefat. Bandor hoó de ite second by second uzu gorí no táke. Noóile fissá uñtaibo, noóile hát uñtaibo, noóile muk uñtaibo. Añárar bútore zehón imani mehénnot zehón hótom ói giyé goi, januaror sefat goli giyé goi añárattú. Mor bainol. Tallá Arkanor zobin tobá ói giyé, Allah hoó de, thík asé. Tuáñra faida loibílla buli ibadot gorór, hé, añáttu jonnot loibílla, tuáñra nai dahái. Eibar ze maruwa háiye añára, añárar baf tará, añárar dada tará maribá na háto. Kiyólla? Bodda hosur bonore bodda saza. Mazila hosur bonore mazila saza. Tuñí edde hottór hosuri goijjí bafisó. Hé? Ítalla mor bainol. Góror bútore Kurane bodduwa der. Mosjidor bútore nomase bodduwa der. Aijja añára ho percent asé nomasore zaniyore foridde? Nomasore zani foridde ho percent asé? Nomasor bare bútore foros huan ho percent sini aijja? Sini de ite ho percent mane? Sargúa surar malik boni no fari. Tinnán sargán garir malik boni faijjí. Keriyadaror góror malik boni faijjí. Saikolor malik boni faijjí. Udar doiyar malik boni faijjí. Sargúa fuar malik boni faijjí. Beçir malik boni faijjí. Góror malik boni faijjí. Sargúa surar malik boni no fari. Mumorite forer óile ók goi, noóile to ók goi. Ehón añárar halot hoindilla óiye goi. Mor bainol. Nomaz Allah se lene ka naam. Nomaz hoó de ibá Allattú loo de cis. Mor bainol. Iman, kalima óiye de Allah se hone ka naam. Zedukkún cis ói giyé goi or óibo. Ibá kalimat mara hoó de ki? Ibá beggún Allar torfóttu. Nomaz óiye de Allattú loo de. Tinnúa bái sófor goijjé, fanir sófor. Ek sina foijjonto, ek kenal foijjonto dóro fani. Tin zone, ere bútore ekzon ekká nomazi, dui zonor hoó de nomazor thaim óiye, ekká nomaz fori. Hoó de tuñí foro, añára yó fori. Nomaz ite forai, forai mottor. Mani fanit mare kelle nomaz foriba, tuáñr ahéri sañs zargói, héçe tuñí nomazore icára gorí foro. Nomaz maf nai mor bainol. Duniyat mare Allah tuáñr loi añár loi naras óiye de óile, rizik, hát, théng, niyos bon gorí no félaibo. Sajidare cíni loi félaibo. Añí de tuñí buzí de ki tuáñr de añár loi Allah naras né, naras no? Añí de tuñí Allare fañs thaim foros, 17 rakat foros, sót mare sóida gorí fari né no fari? No fari de óile keliya tuñí de añár loi Allah naras diyan. Cúkkurbarot mare forir din ni ibá no dóijjo. Per days, fottí din, fañs thaim, 17 rakat nomaz, tuáñtte Allah pakor hañsé sójida di faran foribó. Yián tuáñr loi Allah razi. Tuñí sójida di no faro de óile tuáñr loi, añár loi Allah naras. Ítallai Allah taala rizik bon no gore. Ehón ki hoitó saidde onorare añí? Tin zon mane ki nomaz cúru gorí félaiye, ekzone imam boinne, añárar nomaz só. Buzíbilla buli ere hoi dahái di. Toi ere fisottú dui zone tíyaiye, saádde ekzone mas uggúa dekké. Mas uggúa zehón dekké, ite hoódde uitare mas hoóde ere. Uite hoódde, Hoódde mas hoi, aññí ekká sai. Nomazor halotot. Toi ite hoódde mas hoi, aññí ekká sai. Toi ite sai. Toi imame hoódde ki? Hoódde tura duní zonor nomaz báñgi giyé goi. Aijjó salam no fira. Tura duní zonor nomaz báñgi giyé goi, tui mas dikkót, uite mas hoi fusár goijjé. Imame hoódde mas, tura hotá hoiyó dua masor, turar nomaz báñgi giyé. Imamor nomaz yó céc, mas dikké de ítar yó, uitar yó. Añárar nomaz. Añára gura táite añárar uggwá foijja ba. Gura halor zin niki cis asé, ínottún mane ki Allah taala maf goré. Somajdar, zehón tuñí beçi sinor, ibá sinor, tuñí sóiyi de golot sinor, éçe ar maf nái touba sára. Añárar uggwá foijja niyot bainde. Añárar ar uggwá foijja tar fisottí tiañr bek uwá loi félaiye. Uite nomazot mara hoódde, aññí aiyér. Tui za, aññí dikki hoódde. Utar nomaz óibo né? Ar bái non. Aijja añára nomazot mare duniya ibár sóoc beggún. Kúci gorí nomaz foitto zai de no. Melat mare kúci kúciye zai. Iskulot mare kúci kúciye zai. Graduate gorí bile, boi loi bile kúci kúciye zai. Arkanottí bidecót zaite kúciye kúciye zai. Aijja mosjidot zaite perecani gorí zai. Cánti no lage. Ar bái non. Toi yián hoito mone hoódde aijja añárar kessú amol, Allah hoódde ki banda, tor amol sóiyi zodi no, tui edde tor fura koum, fura koumor punishment ibá óiye de, ek zoinna no, ek zoinna saza alo. Tui ek zoinna goriba, ek zoinna saza duniyat yó faiba, ahérat yó faiba. Zibá niki ijtimai saza asé ibá, ijtimai hosor bandi yián óile. Kiyólla? Onora só ehón halot. Añára ze hosori goijjí. Aijja hosori yián añára córminda ói bade malikor muúntu touba goijjí né? Na. Toi hotá lamba ói zargói. Toi yar fore añára hóboror uzu zai mor bái nol. Aró incállah next 192 lombor part ot mare. Onorare incállah aró kessú hoi diyum, zehanot Allah zodi fala dile sirif Allar waste. Mor bái nol, beci bái añáre fusár gore, sár hoódde tuñí age to fottí din duwá tinnwá video banai dita añárare. Ó bái nol, Allar waste bas, Allah zeton mane añí gunagarore kobul gore, héton añí onorar muúntu ai fari de, añárattú yó fet asé, duk goram fore. Zimmadari ókkol asé. Oinno oinno media ókkolor nani no añára. Tarattú team asé, tarare solar fucá diyóre. Tar ó bái indore añí cúkuriya gorí, doccó bái inde kessú modot goijjé. Butidongor ziyán niki Funmali hoódde zaga yián mare. Kuñrhali, Tenghali, kessú kessú zagat mare. Kessú bái inde tiañ diye, macállah, boro rokom. Toi tiañ ó bái inde mana goijjé. No hoibile, sirif elan gorí din de, baki bái indottú yó jozba foida ó far. Toi macállah, añáttu tiañ ó diye, añí tiañ ó borabor foóñsai, bái inde beci cúkuriya goijjé Allah pakor. Yar fore añí gunagar de, añár team ókkole zine fucáre foóñsai tarar. Tarare video foóñsai diye, tara video sai beci duwai goijjé. Onorattú yó zodi endilla zodi mumikka dito mone hoódde óile, yá to onora show goitto hoilé yó show goríyon, bái ene to show no gorí bile mana goijjé ditallai. Onora show goitto hoilé show goríyon, onorar video deháiyon. Age show no goitto hoór Allar waste, onorare personal dito hoódde óile personal diyo. Kiyólla bái inde hoódde ki, añára din diye no mare, kiyólla añárar ground or bútore añárar ristadar ókkol asé, hót gorí faribo. Fucá uwá zodi, one zodi video uwá zodi dehó de óile, ere ground or bútore zará de tarar video zodi añí zodi ere media r mare ani de óile, tarar uore hátara. Yián olla buli ere mor bái nol. Te bái inde, macállah, bái indore yó cúkuriya gorí, bái inde honor sáte sáte bodda rokom modot goijjé de yián olla. Te Allah taala bái indor modotore kobul gorok. Onorattú yó zodi dito mone hoór Allar waste, ódode añár nombor mare zogazog goriba incállah. Ódode onora ziyán só yián incállah añí gorí dibilla toiyar Allar waste. Toi kiyólla añárattú yó duk mehénnot goram fore bái nol. Toi añárattú team nai, za kessú gorir Allar waste gorir. Onora yó Allar waste funiba, ziyán mare faida faida. Lekin sunnot, sunnotor fisali foriyore, ahératore borbad no gorin, forosore borbad no gorin, yián hoito mone hoór. Hóboror uzu zai sai añára. Toi manúic ókkol añára cúrut mare ki hoilam de, manúic ókkol zendilla niki 7 October lóti suffer goijjé, sót ottí not, not ottí sót, ódode maijjé, ódode beci cóhid ói giyé goi, aijja 23,000 foijjonto manúic duniyat cóhid ói giyé goi. Hér bútore 70 percent foijjonto, 72 percent foijjonto mailafuain edde masum bacca. Toi ehón mane ki Rafa border hoódde yián mare marer iyóte, mari mari bade elan yó gorer. Tura zagói, tura zaga háli gorí de, turar Hamas asé. Iyón mare ki mamala onora só goda háliya. Tara duwa hostage or manúic in yar agottí lóti tara faiyé ekkán zagat mare. Israelor bombarir zoriya, Israelor hostage almost só házar mori giyé goi, aró beci gayel óiye. Lekin tarar hostage or manúicore tara mare de. 130 zonor uore zin manúic asé hostage, in ódode Israele hoçé lekke tiyo hoi no fare, te kiyasor uore mare de, ere tar manúic mori zagói. Yián ekkán. Toi duwa hostage 2 haftar agoti te dóri lekke, ehón tar uore zehón pressure beci der, tar koum ókkole, Israelot mare, public ókkole, toi yián olla buli te koumore sabit gorí bile, añí sa ki gorí farir. Añár fous ókkole hoddúr kurbani der, añár IDF ókkole ki ki gorer sa. Te ei video viral goijjé, beci viral óiye, onora dekó. Lekin tuáñratte buzan foribó. Añáratte hár ekkán jinis buzite Kuran edde hádis mutabik buzan foribó. Muminor torika loi buzi faran foribó. Kaferor torika loi añára buzi no farim, kaferor torika loi añára báfi no farim. Ziyán goríyon, li wajhillah, Allar waste goríyon. Pehle tolo, baad mein bolo. Foila cúrute yíanor uore analyze goríyon, research goríyon, yíanor uore tahkik gorí, yar fore hoi. Toi ehón Rafat mare zehón manúic ókkolore marer, Rafatte duní zonore dóijjo hoiyére elan gorí diye, eggúa mouka faiyé, abbar mare billa. Zara niki roke billa kucíc gorer, tarare hoódde tura rokódde óile tura Hamasor team. Toi yían hoiyé. Ó dóde. Híndala gorí bombari goijjé, manúic zíndala Gazat mare mojburan zagón foijjé, híndala mojburan manúic ókkolotte nili zagón forer. Kiyólla íte darinde ókkolor hárkot ókkol gorer. Kiyólla onora beggúne dikór, kiyóre boc no der. Lekin yían mare kuccu ekkán mane ki kúcir hóbor óileyo perecanir hóbor. Kena sára kúci ki goríyo? Añárar musolman ókkol, masum, bura, juwan, zara zargói, cóhid ói zargói de. Zinor Allah taalaye mori giyé buli no hoito. Toi mor báin ól, yar fore tin zon Israilor IDF sainik tin zonore jahannam mare foóñsai di félaiye, goda háliya 11 zon, aziya tin zon. Takriban 14 zon foijjonto jahannam mare foóñsi goi, almost 500 or uore tarar IDF duniyati hámicalla fore giyé, aró beci moijje, lekin tara no dahá, 6-7 házar foijjonto takriban tarar manúic IDF ókkol 3 lak ot mare mor báin ól, ettarar manúic ebbere homgan gayel ónsa. Moijje de tadad toi hodún moijje tara no hoó, lekin Hamasor uggúa niki dade spokesperson, ite aiyére aziya ki hoiyé, mujahidin ite hoódde, añára mane ki beci cók ókkol dilam Israilor IDF force ókkolore. Hamasor uggúa spokesperson hoiyé hoté yían. Toi manúic ókkol mojburan Rafatte ódode wapes zagón forer, ziyánot mare ehón Filistinor bútore yó ódode am nagorik ókkole, Israilor nagorik ókkole zine tarar gór bari kobza gorí, dhahañti gorí, bengor fucá foijjonto góror bútore faiyé de cis ókkol beggún, masum bacca ókkol, mora ókkolor jisimot mare héndala siyol uñçi táke de ín uddá loi félar. Hín baade abar mora body r uddá loi zargói. 300 or uore body tara mane tarar channel ot mare hoiyé, onora fúinno. Toi yían mare hotá hoito mone hoó de manúic ókkol aziya táibilla mojbur ói giyé de aziya koborstanor dhake zaiyére maincótte ham gorer. Hána háibilla nai de manúic ókkol aziya kér háiyére, fata háiyére, za asé ín háiyére guzara gorer. Toi mor báin ól, Israilor mane ki tin zon jahannamot mare foóñsi, Israilor kuccu sainik ókkolore mane ki yían mare hodún kutta, zin niki lawaris kutta hoile hoó, zin niki girós sára, feñçai hosara wagera feñça há de héndala hodún kutta, cót cót kutta ókkole Israilor zin niki IDF ókkol asé, tarare attack goijje. Zendala añárar decót mare, mane ki Arkanor zobinot mare war ói zaganor fore, rasta wagera, gór wagera beggún hátam gorí felanor fore, mane ki kutta ókkol gaggúa, héndala kutta ókkol raing ói giyé goi. Jahil boni giyé kutta ókkole, zare fa tare hoóre, héndala halot ói giyé goi. Gaza mare aziya 4 mac foijjonto manúic ókkolore hoórer. Te IDF ókkolore faru, tara to beggún zaga eri di félaiye. Te iín yó ódode tarar uore Allah taalar mane ki saza. Allah taala saito no faito niya modot goríyore ehón Allah taalaye rukaiyore itarare Allar pakor zobinore hukum goille motor Allah pake ehón to aca no falar ne. Allah thíki muckil, lekin Allah pakor hekmot asé yíanor mane. Allah behétor zane yían, mane takriban tarar uore honnan behétor óibo diya. Bammaye fuzziyandor bálagan bafibo na hórafgan bafibo. Lekin hámica bamma hoó de íbaye fuzziyandor bálagan bafe. Allah pake yó Allah pakor banda bandi ókkolor bálagan bafibo na hórafgan, bálagan bafibo. Mor báin ól. Toi yar fore mor báin ól añára update ot zai, arekkán mane ki deal soler ehón, 6 hafta foijjonto deal óibilla buli hotábattara soler ehón. France, endala Qatar, endala mane ki Israilor kofi agency tarar loi miliyore hotábattara soler. Goda háliya Irane, arekkán update, goda háliya Iranor ziyán niki jahaz asé, business or ship asé, yíanot mare Houthi se zaiyore attack goijje, ziyánot mare attack íba mane ki damage gorí no fare, borbad gorí no fare Iranor ship ore. Toi mor báin ól, ehón Houthi sedde, Houthi sor team e marare ekkana sára foilláttu boro mane arekkana sára high level gorí félaiye, strong gorí félaiye, US ore de UK re. Hóde mane ki, añára tore foilla zendala marer yáttu boro dui guna mari, ehón tui zodi agar zodi rokito no hoódde óile, ceasefire goitto no hoódde óile, tor hono jahazor añára enti zaito no diyum. Toi yían yó ódode Lebanonot mari yó ódode uggúa ceasefire gorí billa buli yore héndala kuccu France or torfótti hotá hoiyil. Ziyánot mare Lebanonot mari yó 1 lak manúic gór bari eri di félan foijje, kiyólla Israel anytime attack gorit fare. Te Israelore ehón 14 billion foijjonto tiya, mane ki approval di félaiye hone USA. Lekin Israelore donor sáte sáte kuccu Americanor foreign minister ekzone hoódde ki, ódode ítare edugún mane ki honor fore yó war crime no goribi, mane ki lor bútore maribi, civilians no more fán. Toi building ókkolore mane ki health center ókkol, hospital ókkol, ite beggún ódode goijje, ziyánot mare beci gucca zaher goijje, endala maincóre kiyólla tiya dor, hén hoiyére. Ódode same to same, UK t mariyó, racist enek zibá asé, ítareyó doromora gali gulic ókkol gorér, zin niki video ókkolore háza félaiye, mane social media r mare, tarár hátor mare fura media control, onoráre hoi deháilam añí. Ingrazi ókkol bilkúl UK t mare asé de ítara bilkúl fosón no goré ítara, kiyólla íta ek torof óiye de Indian Hindu ói táke. Ítara Europe ot mare zin niki prodhan montri banai no óiye de, tarár koum on foribó, lal samra on foribó. Toi yíanor mare taré mane ki hoódde tui aziya zin niki hátiyar ókkol dor, hoódde Israelore, ín to tui genocide goríbilla taráre sát dodde, tui taráre to mane ki tarár zobin ókkol hári loibilla sát dodde, masum ókkolore maribilla sát dodde hoiyére taré beci zolil beizzot goijjé aziya. Toi yían ekkán update mor báinol, arekkán update onoráre hoi di sáte sáte. Ehón filhal manúic zin niki mori giyógoi, zin cóhid ói giyógoi Gazar bútore UN or torfótti zin niki report ókkolore joma bade inor babote maincé duniyat mare dahá. 2008 lóti UN or honó reporter ore golito no der Gazat mare, kiyólla hakikot ot faibo buli. Zendilla Arkanor zobinot mare mare hótom goijjé, héndilla mane ki media ókkolore golito no der Bormar Min Aung Hlaing e Mog ókkole. Toi hén thaimor onora kui ei Mog tara gadda ei Mog hodo onora wa ine héndilla gorí ere jehaliyotor harkot ókkol goijjé, onora dikko mosjidor bútore guli ere behormoti ókkol goijjé. Anyway, yar fore mor báinol update, arekkán update onoráre hoi di, ziyán niki ehón filhal Filistinor nagorik ókkolore zulum ókkol gorér, zinor uore ehón ban gorí diye visa, France ot mare zaibar, mane ki tarár rasta bon gorí diye, taráre visa diya no zaibo. Visa zodi no fade óile manúic íba arekkán decot zai no fare. Toi iín óilde aziyar update mor báinol, aró kessú update asé. Toi lamba ói zaigoi almost. Toi iín mare onorár hañsé añí za kessú hotá hoiyí, Allar waste hoiyí, sóiyi gán loiyón, golti gán no loiyón, mor hozorot ol, zehénot mare yó hotá, aziyar gán lekíyore no boiyó, zehénot za dhali loiyí, ta, yar fore za kessú hotá hoiyí, Allar waste hoiyí, Allah taala zehénot mare dini hotá kessú dhali diyé. Iín Allar waste fúniba, mor báinol, faidate háli noiba. Ar share goríba, noiya bái indore request gora zar, subscribe goríba. Toi hono bái indotti zodi agor zodi indala zodi sóiyi zagat mare zodi donate goitto mone hoór, ya to mozlum ókkolor lai Gazat mare asé de ítarar lai, ya to ar Arkanor zobinot mare asé de íniyo mozlum. Toi zikka diba do, Ramzan foóñser goi, beggúne kéyal goríyo. Mane ki zakat fittor ehón, hárar uore ehón añárattú dom foredde. Uçe 10-15 lak añárar Rohingya mozlum ókkol asé, tarár kéyal goríyo. Yar fore te kessú hissa nilaiyó Gazar Filistin ókkolor lai. Thaim yó beci korib foóñsi giyói. Allah taala beggúnore Ramzanot toiyar goríbilla toufik dok. Allah taala Ramzanor ruzare Allah pake asanor sáte dóri faribilla fottí zonore toufik enayat formok. Amin ya rabbal alamin. Onorar beci rahmot. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.